ino akuti mwanena kuti za Bridgin Foundation simukuzidziwa nonsense. Mukuoneka kuti mudakwiya kwambiri. Chidachitika nchiyani mulumuko? Kwambiri ndinene kuti zimene timakambirana lero ndiponso zimene tipitize kukambirana masiku akubwerawa zokhudza na budget ya 2023-2024 si nkhani yoti tikambiranepo chilichonse chokhudza ndale. Anthu ena timakonda kwambiri ndale, koma timafuna kuti focus ikhale kwa anthu okhawo amene ali ndi chidwi chofuna kukonza budget ya 2023-2024 chifukwa ifeyo tili ndi chikhulupiriro kuti budget yabwino ingathe kusintha zinthu mdziko muno pachuma. Budget yabwino ingathe kusintha miyoyo ya Malawi ambiri pachuma. Kutanthauza kuti tikamayitana anthu kuti tabwerani tidzakambitsane nkhani zokhudzana ndi budget, timafuna kuti anthu achitenge chimene cha ulemu komanso achitenge chimene kuti ndi cha serious, ndipo abwere ndi maganizo okhawo amene angathe kuthandizira unduna wa zachuma kuti upange budget yokomera Malawi. Koma pamene timafika no kumapeto kwenikweni panali abambo ena amene anayimirira asadalozedwe. Amene anadzalankhulano zambiri zonyazitsa, zambiri zongoonetsa kuti mwina alipo ena amene anauza kuti kumeneko ukapita usakalephere ukalankhule ngakhale nthawi itatha. Chifukwa ngati mwamverera bwinobwino amakamba nkhani yonena kuti unduna wa zachuma kuoneka kuti kuli anthu osaphunzira, kuli apa mwabetsa ndalama, apaso mwabetsa ndalama, apaso mwachita zakuti, komanso kwalowa ndalama 8 billion ndalama zingati za Bridgin Foundation mwasayinira, ndipo muziteteza Malawi toba kulankhula zambiri zosagwirizana kwenikweni ndi ndondomeko ya zachuma ya 2023-2024. Koma kungolankhula cha ukhosi cha ndale chimene anachiona kuti mwayi wanga uja woti ndilankhuleko zanga zimene ndimakhala nazo ndi uno, ngakhale kuti zimene amalankhulazo ndi zosagwirizana kwenikweni ndi zimene anthu osiyana amakambirana mu tsiku la lero. Ndiye ndinene kuti kwauza Malawi kuti kwalowa ndalama zoti za Bridgin Foundation nkulakwitsa, mwina for lack of better words ndi nonsense, ndi zopanda sense. Chifukwa amene amatsatira bwino nkhani zachuma mmati mukatha kusayinirana any agreement as it is, chimene nomayembekezera ndi kuti ndalama zija ziyambe kulowa. Azizilowa mwakashi malingana ndi mgwirizano wanu, kazizilowa direct kuma project ngati mene tinapanganirana ndi Bridgin, imene imakhala no stage ya number 2 ya the disbursement ya ndalama zija. Mukumbukira ino tinali ndi IMF, tinapita tinadzauza kuti ndi IMF tagwirizana, komano panapita ndithu kanthawi kuti tineneno kuti ndalama zija zalowa. Ndiye wina kungodzukano uko nkamba kunamiza Malawi kutengerapo mwayi chifukwa choti tamuyitana wabwera nawo ku budget consultation, nkumauza no Malawi kuti kwalowa ndalama zimenezi zibedwa ezisowa ezitani nkulakwitsa Malawi. Komanso kutenga zonse zokambirana zimene tikuchita ngati budget consultation, ngati zonyazitsa, ngati zing'ono ngati zopanda pake. Ine ndimafuna kuti anthu alemekeze ntchito imene tikugwira pakadali pano, asaphatikize nkhani ziwiri mu nkhani ya budget consultation. Nkhani ya Bridgin amene ndinasayinira mgwirizano ndineyo, cholemberacho chinali mdzanja mwa ine, kutanthauza kuti nkulakwanso munthu kundikumbutsa ineyo kuti kuli mgwirizano, chifukwa ineyo ndi amene ndinatenga miyezi ndazanga ku Ministry of Finance makamaka Economic Planning and Development, komanso embassy yathu ya ku Brussels, kuti mpaka natifike podzasayinirana agreement ndi ya Bridgin Foundation. Ndipo ndikunena pano tikumakumana nda Bridgin Foundation ma meeting athu apamakina internet pafupi kuyika ndondomeko zonse zoyenerera kuti ma accounts awo atsegulidwe, komanso ma project awo ma feasibility zonse zikhale mchimake, kuti akayamba kutumiza ndalama zawo kuti ma project ajamba nokuchita rani aliyense aone. Tili ndi project ya M1 road, zonse zinatha panapanga ma preparations kuti ndalama ziyambe kubwera. Tili ndi M5 road, zonse zinatha akupanga ma program audience uja uyambike. Ndi mene project ina iliyonse imakhalira. If I may come in, Minister, nkhani njaikulu koma tiyambire apa kunena kuti maybe for ndimafuna kuti ndisewere zimene munayankhula and ndifusefunso kuchokera pamene. I want you to listen to this. Kulibana sayinira kuti kwabwera ndalama 6.8 billion ya junction, that's just nonsense. The real issues are the ones we're talking about.
osati kuzangosewera kuti Bridgin Foundation that's nonsense. Put it aside. The real question is, can we have a budget that balances? Mayanka nkhani imene mayankha kuti chani? Kwa munthu amene anali ndi chidwi chomvetsera bwinobwino zonse zimene takhala tikukambirana kumene ndalama za Bridgin Foundation sizinabwere. Ndalama za Bridgin Foundation kumala kuno sizinabwere. Chimene tinasayinirana ndi mgwirizano woti kuno kubwere ndalama. Kamundimvetsa pamenepo pachizungu amati disinvestment. So signing agreement ndi disinvestment zinthu ziwiri zosiyana. Koma akulu amene anazalankhula kumapeto amazalankhula mokhanga kuti fo yoti tasayina ndikuti ndalama ziya zachucha zili ku banki kapena zili pena pake ndi akuopa kuti tikuziba olo tikuzita china chake. Ine mafuna kuti amalawi adziwe kayepo poyamba kuti kusayinirana mgwirizano kumene nasayinirana sizitanthauza kuti ndekuti ndalama zija zili ku banki kwa Malawi kapena zabwera ku Malawi kuno. Imene zimakhalira ma financial agreement ambiri. Ndiye kuyankha kumene mayankha anthu atha kufuna kuti anene kuti ndekuti agreement is nonsense. Koma mutati mumvetse modekha nkugwiritsa ntchito tinzeru pang'ono muona kuti ayi nonsense ndi nkhaniye kuyibweretsa malola kuyika komanso kudzasewera. Mutati mumvetse bwinobwino kudzachita ngati masanje pa nkhani yofunikira ya budget consultation kumabweretsa nkhani zina zoti sizikugwirizana olo pang'ono ndi budget consultation koma angofuna kuti abweretsepo nkhani zimenewo akuziona kuti ife sitimafuna za budget consultation timafuna nkhani yakuti there's a different forum for nkhani ngati zimenezo. So word ya nonsense kuiti mbenuzo lokanga kuti nonsense ndi agreement nguganiza moverewera because what is nonsense ndi kubweretsa nkhani ngati one kwanamiza Malawi ngati kuti ndalama zabwera two kwauza Malawi zinthu zambiri zonyazitsa zimene ananena bambo. So bambo kuti mukanapanga so play zimene analankhula abambo timayankhawo bambo amene mamuyankhayo amakuchita na accuse kuti mwadya ndalama za Bridgin. Exactly. Kuli kuti ndalama za Bridgin zonse nkubwera komwe sizinabwere. So ndi nkhani yongoti pachija tikadati yopanda pake yosafunikira so kuti tizikamba. Honorable Minister, can you assure Malawians amene akutimvera pano dzanja lanu mutayika pa mtima kuti 6.8 billion kwacha imene mudasayinirayo ibweradi ku Malawi? And the second part of my question is when? Iye nataka kuti ndiyoti mwinakayanthu pamwene ndikadati mawali iyo ikufikapo koma mudziwe zonena kuti awa ndi anthu amene takapanganawo zokambirana kuti atha kutithandiza ma project osiyana-siyana ndipo ma project wakawaphatikiza ndalama yake ikukwanira 6.8 billion. Ma project ake so anatchulidwa mu agreement imene timasayinirana ija ndipo amene akugwira ntchito usana ndi usiku kuphatikizapo ine ndemwe ndikupangana kuti ma project aja ayambe mofulumira ndipo ma meeting amene kuchita pano ndiongonena kuti project ngati imene ma project ngati amenewa atiyambire feyo mofulumira Bridgin Foundation. Choti mudziwe Brian ndichonena kuti principle number 1 ya Bridgin Foundation muzokambirana zathu zonse kumafika napo kuti titenge cholembera nkusayina. Principle yayikulu ndionena kuti ifeyo ngati boma ifeyo ngati Malawi tisawononge ndalama ina iliyonse ya boma pa anthu a Bridgin Foundation. Ife iwona amene ali ndi ndalama zofuna atithandizire ife ma project osiyana-siyana. Ndiye funso limakhala lonena kuti pali anthu amene akunena kuti tikuthandizirani ma project amene mungasankhe awa ndipo inuyo simuonongapo china chilichonse ndipo ifeyo tauza ma MDA onse kuti nobody should spend on Bridgin Foundation and they have not. So funso lalikulu limakhala lonena kuti kodi kuwapatsa mpata anthu amene ati ndakufuna kwabwino afuna atipatse ife ma project osiyana-siyana koma ifeyo ndalama iliyonse ya boma sionongekapo olo wantambala pa iwowo. Funso limakhala lonena kuti ifeyo tiluza chani chifukwa nkhani nthawi zina timangoitenga out of proportion. Ndimafuna kuti muyankhe funso with due respect Minister. Simukundiyankha funso ndilakuti can I finish? Let me finish. Yes. Can you put your hand on your heart nkunena kuti abanda ndalama zimenezi? Yes. When? If you want to tell you kuti when, then I'm assuming kuti ma procedures wonse ofunikira ali m'manja mwa ine. That's why I'm saying kuti ntchito imene ife tingagwirira Malawi usana ndi usiku nkuonetsetsa kuti zonse zoyenereza zichitike mofulumira ndi nkhani yayikulu.
ya ma designs ya the whole project preparation process imakhala nkhani yayikulu and chikhulupiriro cha ine ndiyonena kuti ma processes osamene akuunikidwa pakati pano ma meetings amene akuchitika tikukamba pano kuphatikiza department ya EP&D ku Ministry of Finance kuphatikizako anthu amene atigwirira ntchito ku kazembe wathu ku Brussels komanso UN na Bridgin Foundation ma project was and kukuhesi and Mombera and all the projects amene ananenedwa aja and ku reserve banking nkhani ya ma account ndi ma banks amene agwire nawo ntchito zonsezo ndizonena kuti zikati zamalizika kuti chilichonse chili nchimake pamenepo ndalama ziyenera kutuluka kuti ndikuzeni kuti ayi pakhale pa 13 February ndiye kuti ndikhala ngati kuti zonse zili m'manja mwa ine chimene ine ndingachite ndazanga amene kugwira nawo ntchito ndikugwira ntchito kwambiri kwagwirira ntchito a Malawi kuti ma procedures osakunenedwawa atheke ndi zimene tinapanga kuti ngakhale signing jaiteke pala anthu ambiri amene anagwira ntchito miyezi yambiri kuti ifikepo titasayinirana pakadali pano anthu ngati amenewo akugwiranso ntchito kuti ma project amene ali pa ndandanda onsenso atheke sizimangotheka kuti apinda manja zimatheka chifukwa kuti anthu achita ma negotiations alimbikitsa nkhaniyo ndipo akupanga push nthawi imeneyo ikakwanira sizisowa kuti a project yakuti akukayiyamba project yakutiso akukayiyamba malingana ndi zonse zikayikika pamodzi kuti zatheka koma mukandiuza kuti date yake ikhale litiro ndiye kuti mukundika pa sport ndinene chinthu choti sichili m'manja mwa ine. At what stage inuyo imene munadziwa za bungwe limeneli munali nawo kuyambira poyambirira kapena iwe ya brought on board zitayamba kale because zimamveka kuti even kosayinira nako ena anango yimbiridwa phone kuti bwerani kuno they didn't know what was going on so you are our minister wa finance mudaziyamba nawo zinthuzi ngati simunaziyambe nawo amene adakaputa a Bridgin Foundation ndani Brian, tinene kuti Bridgin Foundation ife ngadunduna tinafufuza kuti kodi ndi company yona kodi machitadi zona ndipo kuphatikiza kufufuza kwa ife embassy yathu ya kumene Bridgin Foundation ili maofisi awo kumene ali amene amagwirako ntchito zonse zidachitika ndipo zidatsimikizirika ndipo ife tilinako kutsimikizika kuti ndi foundation yeni ndipo inapo pamene itenge ndalama zimene afuna agwiritsire ntchito kuma project athu ku Malawi ndipo ife ngati Malawi chachikulu nkungoonetsa kuti ma procedures zoyenera kuchitika achitike mosawonongapo wantambala iliyonse ya public resources. Simona yanke funso lakuti at what stage mudadziwa za Bridgin Foundation ndipo ngati mudadziwa mu apeza ndani a Bridgin Foundation iwa I want you to come very clear on these two questions. Yeah, but Brian, remember you are talking to me now as an individual. So I'm also responding to you ineyo ngati muntu kuti panthawi imene inena joina Ministry of Finance. Yes. Bridgin Foundation inali ndi presence ku Malawi kuno kale ndipo anthu ambiri ndo amayidziwa ndikale koma kuchokera pamene ife tinati tigwire nawo ntchito timayenera kuti tifufuze ziwiri zitatu so ifeyo patokha osatengera kuti kodi inabwera liti ku Malawi kuno yagwira ntchito ndi ndani kapena imatani koma kutengera panthawi imene timalowamo kuti tiyambegwira nawo ntchito panali ziwiri zitatu zoyenera kuti tizitsimikizire tokha ndipo tinazitsimikizira tokha ndipo pemphero ndilonena kuti zonse zimene tikulonjeza nazo zitheke komano nkhani yayikulu kapena nkhawa yayikulu kwa munthu kwa ku Malawi wokhoma msonkho imakhala kuti nanga ndalama zathu zikawonongeka pamene timati condition yayikulu kuti ife tichite nawo engage ndiyonena kuti ngati muli nazo tipatseni koma ifeyo tisawonongepo ndalama iliyonse ya msonkho wa Malawi Yes. we lose nothing. So to answer my question, mudaipeza nkhani when you were appointed a cabinet minister? Yes. Munaipeza kuti zokambirana ndi Bridgin zitayamba kale? Bridgin ikudziwika kale, yes, but I don't see the point. No, the point is adapezeka bwanji mdziko muno adakayitana ndani? Do you know? Well, I just know there are people who have been coming to my office and I do what I need to do ngati nduna and with the history yao imatana amapanga ndani not of concern for me for now komano kuti inda antonena kuti takhulupirire yes tinapanga zoyenereza kuti takhulupirire ineyo ngati Minister of Finance. So the other part of my question is, did you do a due diligence? I'm asking this question chifukwa
ukamafufuza years down the line palibe chimene chinachitika, and this is why the concern ya Malawi kumabwera kunena kuti zinthu zinzeni koma Brian fuso nini ndiro kuti zidakhala kuti sizeni chimene aluza Malawi ndi chani. Come again. Pero ndionena kuti zikhali zeni komano zinthu zidakhala kuti chabwino sizeni the principle yayikulu ikhale yonena kuti Malawi asaluzepo ndalama ina iliyonse, because anthu atakhala kunena kuti anthu aja athandizira monga mmene iwo akuonera ndipo ma project aja abwera Malawi tipindula, koma atakhala kuti anthu aja CNN komano ifeyo tachita spend on them ndeta Malawi tapusa atibera. So the guiding principle is we lose nothing. What about integrity ngati boma in the event kuti season zeni adabwera they were on national television kumaonetsa pamwe maja very flowery function kena kutingoyerekeza kuti season zeni simukuona kuti ulemu wanu kuboma ukuchokerani? Apopo mukuyerekezano the worst case scenario, but yes. On the same question is nanga zitakhala kuti ndi zeni koma ife tinakana tisanaziyese. So it's decision which munthu mayenera kuti upange malingana ndi mmene iweyo waonera, ndipo ifeyo kukamba nawo Bridgin ndi kuona zimene akutilankhula ndi ma agreement amene tikugwirizana, tinacho chikhulupiriro kuti case ngati ya Malawi ingathe kutheka malingana ndi mmene zokambirana zathu zonse zakhala zikuyendera ndi a Bridgin Foundation. Tisayerekeze Malawi ndi maiko ena osiyana-siyana, titenge Malawi ngati Malawi, ndipo zilipo zimene adindo aku Malawi kuno adaziona zimene zidapatsa chidwi komanso kutsimikizika mtima kuti tiyeni zinthu izizi tizike papepala komanso tizipange push. Chifukwa pa mapeto pa zonse Malawi ni Malawi, maiko enanso ni maiko ena, andi Malawi akati tachita push ndipo zinthu zija zatheka ma project athu ndi Malawi amene adzasangalale, koma tinalibe chifukwa chokwanira chonena kuti dead on arrival, because pamapeto pa zonse monga ndanenera ndi zinthu zonena kuti financially sitikuluzapo china chilichonse, ndipo ifeyo ngati dziko ndi kukambirana nda Bridgin Foundation chisankho chimene tinapanga ndichonena kuti tipitirize kuchita push, and ma meeting amene akuchitika pakadali pano ndi ma meeting opatsabe chiyembekezero kuti zinthu zikusuntha makamaka pa kusegula ma account. You keep on saying zitakhala kuti zalephereka sitikuluza kanthu kalikonse. I want you to explain further. Mutanthauza Jan, you have been. Let me finish. Yeah. You have been spending Ntawi, my meeting, because that is translates to money. Ntawi mene oyo. So when you say we will not lose anything, I want to understand what you mean. Anything meaning money, public resource. So, Public Finance Management Act, definition ya public resource, it's not necessarily a time, it's about the money that is appropriated. So, the account number one resources, ndarama ya michongo ya Malawi. That's the anything I mean, kuti ndarama imene ya Malawi maperekera. Sawa anthu wampaka mmahotelo mmali bilira nkuboma. Ifenga di treasury tinafufuza tinapeza kuti ndizabodza. Komanso ifenga di treasury ma MDA wonse okhudzidwa tinachita communicate kuti there shouldn't be any spending ya ndrama ya nsonko ya Malawi on Bridgin, simply because they are coming in the grant, and ikabwera kuti it's purely grant iwo ndamene ali ndizoti atipatse ife osati ife wapatsa iwo. So zina ndizoti zitokambidwa koma ifeyo ngati treasury tilibomboni wina uliwonse kuti pali MDA imene imapanga sponsor a Bridgin. Alinazo ndalamazo a Bridgin yo kapena agwiritsa ntchito mapepala amene kukasakasaka ndalamazo. Bridgin Foundation is foundation imene iwo amasaka makobidi so alibe as we speak right now. So our belief is that they have donors amene are ready to support Malawi, and amene ajita request those projects, and they are talking to those donors. Most of them are not resident in Brussels, they are resident elsewhere, and given the reaction ya donors yao where they are, akatikomera ntima ife and release the money is specific for my project aku Malawi, and sizikubwera kunoko cash, zikubwera kunoko to implement those projects. Komano Bridgin the foundation and the kulima donors amene are willing and ready to support my project awawa for Malawi. What is making you go straight to my donors? Why are you going to the donors through Bridgin Foundation?
akhala ngati madobadoba nkulakwa kufunsa choncho ai maonero atokhala osiyana komano nthawi zina you need to work ndi the foundation chifukwa ndi imene madonors amene akunenedwa amagwira ntchito ndi such kind of foundations so ndi imene zinthu zimakhalira olo mutakhala kuti mukamba ndi ma foundations ena osiyana chabwino tileke Bill Gates Foundation koma alipo Clinton Hunters Foundation ndi ma foundation onena kuti alipo anthu amene safuna abwere direct ku dziko amafuna kuti athandize kudzera mu foundation ndipo Bridgin iyo malingana ndi maroots yake ndi ma connections yake iliso ndi ma donors amaroots ndi ma connections omwewo amene iwo akwadalira kuti awa ndi amene athandizire ma project aku Malawi apatse mpata akambirane nawo andife ngati Malawi tingokhala ndi chidwi kuti tikankhe tisaluze mtima mpaka na ma project awo tione kuti kodi ayamba liti ndipo Malawi tapindula motani. Tikumva kuti parliament was bypassed 6.8 billion. It's not a small money. This is big money. Chifukwa chani muda achita bypass parliament. Parliament akuti mpaka lero sakuidziwa nkhani. So parliament ndi ufulu oita na ene ministry or ene department ngati ili nkhani imene wakuiona kuti ndiyofunikira koma kutengera kuti ifeyo ndamene tisunthe parliament nkhani ngati yoyo palibe china chilichonse chimene Malawi ikuluzapo financially palibe lamulo limene limaumiriza unduna wa zachuma kuti upitekayi ku parliament awa ni malamulo okhazikika komano sikupha ufulu wa parliament ili ndi ufulu oita na department iliyonse ministry iliyonse ngati nkhaniyo iyo eni ku parliament ayiona kuti ndiyofunika kuti tiyikambiranebe kutanthauza kuti nthawi ina iliyonse imene parliament ingafune kuti nkhani ibe ngakhale kuti malamulo sakupangani kuti muzibwera ndi magrant kunoko koma timayifunabe palibe department imene ingakane kukakamba ndi parliament so bypassing ili ndi connotation ngati kuti sitinayifune chilungamo nchaonena kuti palibe lamulo limene limaumiriza kuti mukalandira mphatso mudzere ku parliament. So mwati zimene zidachitika maiko ena ndi ya Bridgin Foundation ife tisakhale nazo atendi